e Tavua, o Sisa Bevu Rekadroka. A cauravou ga ni Tavua, a dau taleitaka na varogo ena Bula FM. Naba dua ena sere. Bula, na yacaqu o Ilimo, au dau taleitaka na FM, e na vo sa set sara tu ga na Bula FM. Bula, au Joseva Banivalu, au gone ni Kadavu, mai Mokoisa, au vakaitikotiko i Nasinu, au dau taleitaka vakalevu na varogo na Bula FM, naba dua ena sere. O Lorima, na qaqa ni suka Labasa. Keitou dau taleitaka na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E vakaraitaka na Komisina Vakatawa ni Ovisa, o Brigadier General Sitiveni Qiliho, ni nona kucuvi na gone yalewa yabaki 7 mai Lautoka ena tolu na macawa sa oti, e tiko sara e cake ena ituvatuva ni kena kauwai ena tabacakacaka ni ovisa. E veisiko tiko o Qiliho ena imatai ni gauna ki na muaira ni noda vanua ena nona mai taura na itutu vakaveiliutaki na tabacakacaka. Veisiko o Qiliho ena vuvale nei koya na gone oqo ena mataka nikua kei ira na vakailesilesi cake ni ovisa. Vakadeitaka o Qiliho ni ra sa vakatarogi eso na lewe ni vanua ka se tomani tiko ga na veivaqaqai. Ia e sa kerea tiko na veivuke mai vei kemuni na lewe ni vanua ena vuku ni tikina oqo. Sa mai vakadonui e 21 na ulutaga mai na 52 ka veitalanoataki ena loma ni palimedi, ka mai cava ena 12 na kaloko ena bogi. Oqo e salamuria tiko ga na kena vakamatatataki na ituvatuva ilavo ni 2016. E sega tale ni mai dua na veitosoyaki ena loma ni palimedi ena kena sagai me tarai vakamatailalai na veiulutaga yadudua. E vakadeitaka na Minisitiri ni Marama kei na Gone ni tauri rawa na ripote ni nodra vakasagai na gone ka tiko ena 48 na pasede ena ruku ni Child Welfare Decree. E vakayacori nikua na soqo ni nodra taqomaki na gone ena rara na sukuna ka vakatokai na Prevention of Child Abuse and Neglect in Fiji, ka ra vakaitavi kina na gonevuli e Suva kei Nausori. Ki na qito, e vica na yaca rogo ena buturara ni rakavi e vuravura era nanuma lesu tale na nodra qito vata kei Jonah Lomu ka mai leqa e nanoa. Vakaraitaka o Apisai Naevo, e dua ka rau bau qito vata kei Lomu, ni dua na dauqito rogo mai Niusiladi ena kalavo ni rakavi o Manukau, ka rau qito vata ena loma ni ono na yabaki. E se bera tiko ni se vakadeitaki na gauna ni veibulu vei Lomu. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka, o yau Fabian Seitama mai Waqadra, Nadi. Au vakavinavinaka vakalevu na nodratou veiqaravi na Radio Fiji One, na nodratou dau veiqaravi daumaka ena Viti. Na yacaqu o Tilaila Rokoqica, au vakatikotiko mai Lomaloma, dau rogo vinaka vei au na domo i sere na Radio Fiji One, na domo i Viti. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.